Ta'ala. Bukankah di dalam hadis yang sahih Al-Imam Nawawi juga meletakkan dalam kitab Riyadhus Shalihin tentang orang yang membunuh 99 orang dan bahkan 100 orang, lalu ketika ingin bertaubat orang itu meninggal dunia di perjalanan, dalam perjalanan menuju ke perkampungan orang-orang yang saleh. Katanya seorang alim mengatakan kepada dia, kalau kamu ingin bertaubat syaratnya satu, kamu tinggalkan kampung kamu di sana dan pindahlah ke kampung sebelah sana, karena di situ ada orang-orang yang beribadah kepada Allah. Bermakna kampung yang dia duduk orang tadi itu awalnya kampung yang pertama adalah kampung yang dihuni oleh orang-orang yang bermaksiat kepada Allah, sementara kampung sebelah sana didiami oleh orang-orang yang taat kepada Allah. Demikian lingkungan akan memberi kesan kepada kepribadian, demikian lingkungan akan menjadi faktor membentuk syakhsiyah seseorang. Baginda Rasulullah bersabda, al-mar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Seseorang ini akan menjiwai perangai temannya, maka hendaklah dia melihat dengan siapa ia berteman. Lingkungan akan berpengaruh kepada seseorang, teman akan mempengaruhi kepada perangai seseorang. Oleh sebab itu berhati-hati ketika berteman, berhati-hati ketika berada di lingkungan, karena lingkungan yang baik akan membentuk kepribadian yang baik. Sebaliknya pun juga demikian. Orang tadi yang ingin bertaubat diberi syarat, kamu tinggalkan kampung itu karena banyak orang tidak baik, berhijrah ke kampung sana karena di situ ada orang yang baik, supaya terpengaruh dengan orang yang baik. Di perjalanan dia meninggal dunia yang akhirnya dibawa oleh malaikat rahmat dan dimasukkan syurga. Apa sebabnya? Disebabkan tempat tapak dia meninggal lebih hampir dengan perkampungan orang-orang yang saleh. Belum jumpa orangnya, hanya tapak yang dia meninggal dunia lebih dekat dengan tapak perkampungan orang yang saleh, dapat juga keberkatan. Kalau karena tanah dekat dengan perkampungan orang yang saleh dapat berkat orangnya, apatah lagi kalau berjumpa dan dekat dengan orang-orang yang saleh. Walihada ketika mereka datang ke rumah Itban bin Malik menjumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka menjadi penuhlah rumah Itban bin Malik. Kemudian kata baginda Rasulullah, apa kabarnya Suraqah? Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata seorang sahabat mengatakan, ya Rasulullah, dia itu termasuk daripada orang-orang munafikin. Kata baginda Rasulullah, kamu jangan berkata begitu. Bukankah dia mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah telus daripada hatinya? Sahabat tadi mengatakan, ya Rasulullah, saya tengok dia bersama dengan orang-orang munafik. Di sini kita mengambil iktibar bahwasanya bukan setiap apa yang kita lihat kepada apa saja penglihatan menjadi satu hukum kepada kita untuk memberikan penilaian ataupun cop kepada apa saja yang kita tengok ataupun apa yang kita pandang. Bukan seseorang melihat kepada seseorang yang berjalan dengan temannya lalu mengklaim ini adalah begini, ini adalah begitu. Seorang berjalan lelaki dengan perempuan, maka tidak boleh untuk mendakwa ini adalah boyfriendnya atau girlfriendnya. Mungkin dia adik-beradik, mungkin itu ibu dengan anak, mungkin itu adalah saudara susu. Falhasil mungkin ada kaitan mahram. Bukan apa yang kita tengok itu akan menjadi penilaian kepada apa saja yang difahami oleh akal fikiran kita berdasarkan dengan apa yang kita lihat. Di sini sahabat tadi ketika mengatakan dia adalah orang munafik berdasarkan dengan apa yang dipandang dan apa yang dilihat, namun ditegur oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Demikian seseorang tidak mudah untuk memberikan label kepada apa yang didengar dan apa yang dilihat sebelum memastikan apa yang didengar itu betul dan apa yang dilihat itu adalah betul. Oleh sebab yang demikian, diajarkan di dalam syariat kita supaya kita berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala dan berbaik sangka kepada makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Khaslatan laisa fawqahuma min birrin husnudzan billah wa husnudzan bi ibadillah. Ada dua perkara yang tidak ada lebih baik daripada keduanya, baik sangka kepada Allah, baik sangka kepada hamba Allah Subhanahu wa taala. Baik sangka kepada Allah, apa saja yang datang daripada Allah adalah baik walaupun nampaknya adalah kita tidak suka, dan apa yang dilihat kepada manusia mungkin yang kita nampak ianya perkara tidak baik, mungkin ada kebaikan di sebalik apa yang kita prasangka kepadanya, dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Quran, satu keluarga
sangka, yang memiliki sifat baik sangka, ketika mendengar tentang hal-hal yang tidak baik sampai di telinganya, dia tidak terus menerimanya bulat-bulat, melainkan memastikan apa yang didengar itu benar ataupun tidak. Adapun zaman kita sekarang, mudahnya seseorang bila mana mendengar sesuatu untuk mengambil bulat-bulat lalu mempercayainya, atau melihat sesuatu lalu mengambil kesimpulan daripada apa yang dilihat lalu disebarkan mengikut apa yang dia paham daripada penglihatannya, dan juga apa yang telah dikhayalkan atau ditawahumkan yang difikirkan olehnya tentang sesuatu terkait dengan orang, apa yang dia pahami, diyakini lalu disebarkan. Hal yang demikian adalah merupakan at-ta'addi fil a'rad, menodai kepada kehormatan orang dengan menilai orang dengan apa yang kita paham. Oleh sebab yang demikian, di dalam Al-Quranul Karim ketika berlaku tuduhan kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha, ketika berjalan dengan satu sahabat bernama Safwan bin Mu'attal di perjalanan dalam ketika safar, ketika beliau Siti Aisyah tertinggal daripada grup yang bersama dengan baginda Rasulullah, maka berjalan berdua dengan Safwan ibn Mu'attal, disebabkan Siti Aisyah tertinggal di belakang ditemani oleh Safwan ibn Mu'attal. Maka kaum munafikin tengok kepada kejadian itu, katanya apa yang berlaku ketika dia berjalan berdua, maka timbul pemikiran-pemikiran prasangka yang negatif, mungkin begini, mungkin begitu, sehingga diracuni hatinya dengan pemikirannya yang negatif, sehingga menuduh kepada Siti Aisyah dengan tuduhan-tuduhan yang tidak bernas. Demikian hati kalau sakit, demikian hati itu kalau kotor, demikian hati itu kalau busuk, selalu memberikan penilaian negatif kepada hal yang tidak difahami hakikat kebenarannya sejauh mana. Maka tersebarlah di Madinah tuduhan tersebut, dituduhkan kepada Siti Aisyah, sehingga Siti Aisyah sedih sekali, sehingga turun firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat An-Nur yang membebaskan Siti Aisyah daripada tuduhan-tuduhan yang tidak berasas. Puncanya adalah daripada persepsi. Persepsi adalah satu penilaian seseorang yang tidak bernas, melainkan bila mana memastikan apa yang telah disangkakan itu dengan adanya nas, barulah ianya akan menjadi satu realiti terhadap apa yang telah dilihat dan difahami olehnya. Namun bila mana tidak dapat dibuktikan, maka tiada sesiapa yang berhak untuk akan membenarkan kepada hal yang tidak ada asas yang kuat. Oleh sebab itu Abu Ayyub Al-Ansari ketika kembali ke rumahnya setelah kejadian itu isu itu sedang hangat, Abu Ayyub datang ke rumahnya, lalu kemudian didatangi oleh istrinya. Katanya, wahai Abu Ayyub, adakah kamu mendengar apa yang telah diisukan daripada isu yang berlaku kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha? Tuduhannya kalau dia ada ada permainan sumbang antara dia dengan Safwan bin Mu'attal. Adakah kamu mendengar tentang hal sedemikian, dan adakah itu benar? Istrinya dengar isu, dia di rumah, tapi kabar sampai ke rumahnya waktu itu hanya daripada mulut ke mulut. Tapi zaman kita sekarang, baru kejadian 1 menit sudah tersebar, ambil kesimpulan lengkap cerita macam surah Kaabah full. Belum lagi disiasat, belum lagi pihak berwajib mengeluarkan statement, namun kita sudah buat statement sendiri, kita buat kesimpulan sendiri, macam kita surat Kaabah, macam kita yang sudah ahli dalam segala-galanya. At-ta'anni minar rahman wal ajalatu minas syaitan. Perlahan-lahan itu bahagian daripada sifatnya Allah, tergesa-gesa itu sifatnya daripada syaitan. Dilarang untuk orang tergesa-gesa, khususnya bila mana mendengarkan khabar yang belum pasti. Kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bi kulli ma yasma'. Seorang itu sudah cukup berdusta kalau dia menyebarkan apa saja yang didengar oleh telinganya. Istri Abu Ayyub ketika mendengarkan khabar, tanya dulu kepada Abu Ayyub, "Gal, betul ke apa yang berlaku itu?" Kata Abu Ayyub mengatakan kepada istrinya, "Wahai istriku, kalau yang berjalan berdua waktu itu adalah bukan Aisyah, tapi kamu berjalan dengan Safwan bin Mu'attal, adakah kamu akan melakukan perbuatan sumbang itu?" Kata istrinya mengatakan, "Mana mungkin aku berbuat demikian." Kata Abu Ayyub, "Siti Aisyah lebih baik daripada engkau." Walaupun tidak ada
apa-apa yang dapat membuktikan, tetapi baik sangkanya terhadap apa yang didengar untuk tidak dinilai dengan prasangka yang buruk, dia ambil baik sangka dengan apa yang berlaku. Dipuji perbuatan Abu Ayyub oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, laula id sami'tumuhu dhanna al-mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Bukankah sepatutnya kamu kalau dengar isu yang tidak jelas, seorang beriman laki-laki dan perempuan hendaklah memiliki baik sangka. Dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, keseimbangan di dalam penilaian adalah perlu, sehingga dengan demikian kita tidak tergelincir dengan menilai orang hanya daripada aspek negatifnya tanpa kita menimbang aspek positifnya. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sinari hati dan jiwa kita agar supaya terpandu dengan cahaya syariat yang dibawa oleh baginda Rasulullah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sinari akal fikiran kita agar supaya dapat memahami rahasia khitab daripada Allah dan juga Rasulnya melalui Quran dan juga hadisnya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bimbing tubuh badan kita untuk beribadah sesuai dengan ajaran dan juga tunjuk ajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sinari hati kita untuk dapat menimbang hal-hal yang dihadapi oleh kita melalui pendengaran ataupun dengan penglihatan dengan timbangan yang benar, dengan neraca yang benar, sehingga hati ini bersih daripada buruk sangka kepada orang lain. Kita merayu dan berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah berkati majlis kita pada malam hari ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bimbing perjalanan hidup kita menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, dan Allah golongkan kita dalam golongan orang-orang yang saleh, dekat dengan orang-orang yang saleh dan dihimpunkan oleh Allah bersama dengan orang-orang yang saleh, amin insyaallah. Dan kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan yang hadir pada kalangan asatidzah yang menyampaikan ceramah tadi, mudah-mudahan Allah tambahkan ilmu pada mereka, keberkatan kepada mereka, diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang hadir dalam majlis ini, mudah-mudahan Allah penuhi hajat, permintaan dan doa mereka kepada Allah. Dosa kita diampunkan oleh Allah, kesalahan kita dihapuskan oleh Allah, iman kita ditingkatkan oleh Allah, keyakinan kita dibersihkan oleh Allah, afiah kita ditambahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, amalan kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, harapan dan cita-cita kita disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, rumah tangga kita diberkati oleh Allah, ahli keluarga kita diberi hidayah oleh Allah, anak dan keturunan kita dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita pemberian yang Allah berikan kepada orang-orang yang saleh, amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.